Mae Saltney eisoes di achosi sioc yn erbyn Llanrhaeadr a Penrhyn Coch o'r canolbarth a'i Aber fydd y nesa i ymuno ar rhestr. A mae Rawl Corea yn glir fan hyn. Corea yn syth i ddwylo diolchgar Josh Cook. Franklin at y capten Thorne. Thorne yn rhyddhau Steph Davies. Davies yn gry ac i fewn i'r cwrt. A'r ergyd unwaith eto yn rhy agos at y golwr. Tîm Andy Dutton yn delio gyda'r pwysau yn y munudau agoriadol. Alex Darlington profiadol, ond yn ildio'r meddiant dyma Stephen Ciochi yn mynd amdani o di allan i'r cwrt, a do ddim yn bell. Bron i honna grymanu i'r gornel bella yna. Offord at Corea. Rawl Corea tu fewn. Dyma Harry Franklin, cyffyrddiau bach da at Steph Davies. Davies yn ergydio, Cook yn arbed gyda'i draed. Franklin yn croesi. Wel, Saltney di ennill 5 gêm i gyrraedd y 4edd rownd eleni. A maen nhw'n dal i tir yn erbyn y tîm gyrraeddodd y rownd derfynol yn 2019. Davies unwaith eto'r ergyd a Cook yn arbed yn dda. Franklin, y bas hyfryd at Phillips. Phillips ar ergyd, Cook unwaith eto i'r adwy. A Franklin yn ennill y bêl yn ôl i Aber. Bêl gan Darlington rwan, Darlington ar y droed chwith. Cook unwaith yn rhagor yn arbed, Davies yno. A Cook yn clirio, fel mae'r golwr yma yn cael gêm i'w chofio. 3 arbediad o safon yn y symudiad yna gan Josh Cook. Ryan McCleary. McCleary yn rhyddhau Thomas Booth, mae yna gyfle fan hyn i Saltney, o mae'r lliman wedi godi. Y bêl yng nghefn yr hwyd a fydd hi ddim yn cyfri. Oedd hi'n agos, mae'n anodd deud yr ongl yma, ond yn sicr oedd hi'n dyn, a di hangfa i Aberystwyth. 10 munud o'r gêm yn weddill. Alex Darlington yn cymryd hon ac yn taro'r postyn. Wel, Aber di cnocio a cnocio'r y drws, ond dim ffordd heibio i Josh Cook hyd yn hyn. A dyna'r chwiban ola, cicio'r smotyn fydd hi yma yn Saltney. Lee Butterworth gynta dros y bar a'r fantais yn syth i Aberystwyth. Y profiadol Darlington. Wel, mi gafodd Cook law iddi. Jack Roberts yn rhwydo i Saltney. Thorne, y capten, yn claddu'r bêl i Aberystwyth. Stephen Ciochi i'r gornel isa. Evans yn rhwydo. Jake Johnson unwaith eto yn mynd i'r gornel isa yna. Sam Phillips yn sgorio. Ond mae'n rhaid i Ryan McCleary rwydo fan hyn ac mae'n gwneud hynny. A cyfle rwan i'r Rawl Corea i'w hennill i Aberystwyth. A mae taith rhyfeddol Saltney wedi dod i ben. Ond mi geith y tîm o Sir y Fflint ddal i pennau yn uchel. Oh, I'm lost for words, I am. I'd honestly God, you've had to forgive me for a minute. It's out of breath with these lads. They've took it to the wire, haven't they? But I'm so proud to be involved with a bunch of lads like this. We will never give in till the end. Okay, we lost on penalties, but that's football, isn't it? And they well deserved to go to the next round, but we deserve a bit more out of that game than anybody. Just iawn yna doedd. Ond gêm dda o'n i'n meddwl, nath ni chwarae'n dda, hongen ar dipyn bach, ond o'n i'n meddwl bod Josh Cook yn gol yn ffantastig. Yn ffantastig, chwarae teg yna. Oh, it was devastating. I mean, it felt like a win anyway, we're getting the draw, but, it still hurts, but I'm so proud of everyone, and the whole team were just amazing today. O'n i'n gwybod ddim yn bod yn gêm anodd heddi, gyda'r torf yma, ni ddim yn cyfarwydd i'r ca, ond bod yn deg, o'n nhw wedi warin dda, rhoi gêm galed i ni, a fi'n credu ni'n bach yn ffodus yn y diwedd. It's only a little club, it's a little village, and to have over 500 people here to come and watch us and support us in a big game like this, it's amazing. And I'd love to thank them all. If I could go and knock on the door and say thanks very much, I'd do it. But thank them all, from the bottom of my heart for turning up for this day for us, special occasion for Saltney Town. Penrhyn Coch, obviously, where we lived and where we're based, they obviously played them in the round before, and they gave us good information on them, and full credit everything that they said, the drive, the determination, they just didn't stop. And like balls across the box, they're getting their bodies in the way, the keeper's pulling off safe, so
I thought they're full credit to Saltney today. I thought they thoroughly did very well.